Yo estaba bien por un tiempo, volviendo a sonreír. Luego anoche te vi, tu mano me tocó y el saludo de tu voz. Te hablé muy bien y tú, sin saber que he estado llorando por tu amor, llorando por tu amor. Luego de tu adiós sentí todo mi dolor, solo y llorando, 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 llorando. No es fácil de entender que al verte otra vez yo esté llorando. Yo que pensé que te olvidé, pero es verdad, es la verdad, que te quiero aún más, mucho más que ayer. Dime tú qué puedo hacer. No me quieres. Lloramos, pero de alegría, porque vamos a dar el segundo premio, yo creo que también más importante de la noche. Vamos a conocer el mejor queso de Canarias 2014. Moda, vino y queso trabajan en contracreación en los mismos términos, aunque aparentemente parezcamos muy alejados. Los tres sectores productivos trabajamos sobre texturas, artesanía, forma, volúmenes, expresión, elegancia, exclusividad y excelencia. El queso canario forma parte del rico patrimonio cultural de nuestro archipiélago y es una de las joyas emblemáticas de nuestra gastronomía. Claras pruebas de esa excelencia que antes les citaba son los numerosos y diversos reconocimientos a nivel nacional e internacional que desde 2003 los quesos canarios acumulan en la World Cheese Awards. Y es para mí un placer, que espero también poder degustar, el hacer entrega de la gran medalla de oro al considerado por el jurado el mejor queso de Canarias 2014. Y pido la presencia sobre el escenario de Marcos y María y también del consejero de Agricultura, Ganadería, Pesca y Aguas del Gobierno de Canarias, Juan Ramón Hernández, junto a gran entrega de este premio al mejor queso de Canarias 2014. Bueno, y el premio es para...
mejor queso de Canarias 2014 y gran medalla de oro, queso El Valle, queso de leche cruda tierno de cabra, elaborado por Carmen Nieves Carmona Fernández, queso palmero. Carmen Nieves Carmona Fernández, propietaria y maestra quesera, recogerá este premio al mejor queso de Canarias 2014. Enhorabuena por este premio al mejor queso de Canarias 2014 que recoge Carmen Nieves Carmona Fernández, propietaria y maestra quesera.